Hasteni Kokborok album tabuk Sikkim, Assam, Meghalaya, Bangladesh rogo simi shooting khaijagwi tongya. Waisa wuisu Bangalore, Chennai tei Delhi rogo bo shooting wngo. Phiya o jorani tabukni kwtal Kokborokni kaisa album Mumbai o shooting khaijagwi tongo. Nayok Tiprasa, nayika Mumbai ni bwsa. Rwchapmung tei album ni mung wngkha Maisingni Sanja Jora. Jori jori thangkha, swbani swraimungno chakha. 1993 tei 95 ni kwcharo puila Tripura hasteo album swnamjakmani, Kokborok bai album. Puila a album no swnamkha takhuk okra Hiralal Debbarma. Album tongmani Kha Phurma. A album aphuru VHS ni handycam camera bai khaijakmani. Single CCD camera bai phano shoot khaijakya, VHS handycam bai shoot khaijakmani. Tabukni nuyungma Malancho Bas tei Kunjubonni Khumbulwng rogo a album no shoot khaijakmani. Abono no puila Tiprasarok Kokborok bai album swnamjak TV o puila nugwi khatunglaimani. Aboni ulo tai uphilwi naharliya Kokborok hukumu, Kokborok rwchapmung, Kokborokni album tei Kokborokni toke. VHS camera ni simi shoot khaijagwi phaimani tabuk sokpaikha 4K resolution o. 4K resolution o swnamjagwi Tripura haste simi buya Assam, Meghalaya, Sikkim, Nepal, Bhutan, Karnataka no khobwi Bangladesh haktor rogo bahaino Kokborok album shooting khaijagwi tongo. Kwbangma album rokno tabuk ongkharwi tongo. Talo kaisa, kainwi, hai khe ba kaitham, kwtal rwchapmung bai, kwtal mwsamung bai, kwtal komthengmung bai, kwtal camera bai Kokborok phuarjagwi tongo, album rok ongkharwi tongo. Kwtal director, kwtal cameraman, kwtal editor, kwtal rwchapnai, kwtal actor actress rok bahaino phai tongbaio. Ani khaima kwrwi, sadi nini khani kok thaino. O gana, o gana, o gana nono manwi, sana hima khani kok thaino. Obo hai kheno chini thani kaisa koktwma tabuk Kokborokni video album Mumbai o shooting khaijagwi tongo. Actor Tiprasa wng phano actress hinkhe Mumbai ni bwrwi. Album ni bumung Masingni Sanja Jora. A album o actor wngwi thwngwi tongo Tripura ni Tiprasa sikla Jolaya Korbuk, Gumuti Tripura ni takhuk Kumud Ranjan Tripura ni sajla Binod Tripura. Binod Tripura ni loge actress ni samung tangkha Mumbai ni no toke thwngkwrwng Kobita Parmar. A Masingni Sanja Jora 2 album no shoot khaijakha cha salo Maharashtra Mumbai ni Dahanu Road o. A Kokborok music video no direction rwkha Bikram Kumar bai Flex Paul. Album no produce khaikha Binod Tripura bai Flex Paul. Tai BT Production House ni phasingtwi a album no tabuk shooting khaijagwi tongo Mumbai o. Khwnai naidi director, actress tei actor rok Kok Tripura ni bisingtwi tamo saharkha borokni Kokborok video album Maisingni Sanja Jora 2 album no kitingwi. अरे, अपने लैंग्वेज में वो क्या बोलते हैं? नमस्ते, hi, hello, क्या बोलते हो वहाँ पे? Khulumkha. हाँ, वो बोलो, khulumkha. हाँ, बोला ना। Hi, khulumkha jotono. है ना, तुम भी। क्या कहना? Khulumkha. Hi, khulumkha. Hi, khulumkha. हाँ. Khulumkha. My name is Frix Paul and I am director of this song. Maisingni Sanja Jora 2. And my name is Kavita, I am the co-actor. My name is Vinod Tripura and actor and producer for this project. बोलिए। So basically हम ये कहना चाह रहे हैं, मतलब इसमें क्या क्या हुआ और क्या क्या नहीं हुआ। Ang kisa Kokborok bai bo sanai, kisa Hindi bai bo sanai. Mahalai director, South India ni, Frix Paul. Frix, Karnataka ni. Karnataka, Karnataka state. Mahalai chini actress Kavita. Bahut kwbangma serial direct khaijak bo, movie direct samung khaijak. Halai bo halai Mumbai ni no. Boni khukti kisa khanadi, barai rok no. Please share kijiye aapko. हाय, मैं कविता हूँ और ये मेरा पहला म्यूजिक वीडियो है and north eastern तो मतलब पहला है, इन्होंने मुझे कास्ट किया है एंड बहुत ही अलग एक्सपीरियंस रहा है। हालांकि मुझे सॉन्ग के बारे में कुछ पता नहीं, इसमें क्या लिखा हुआ है, सो अब इनसे ही जानकारी लीजिए। हाँ जी। मुझे क्या, मैं तो जो करने का वो कर चुका है। और मतलब इसमें बहुत ज़्यादा मेहनत किया सर ने। मैंने उनको सारे लैंग्वेज, हमारे जितना मतलब इस लिरिक्स में, लिरिक्स के हिसाब से मैंने हिंदी से मैंने ट्रांसफर किया, ट्रांसलेट किया। हाँ, वही तो हो गया। सॉरी, ट्रांसलेट किया था मैंने और इनको समझाया था कि इसमें ये ये है, ये ये है। तो फिर उन्होंने बहुत मेहनत से इस स्क्रीन प्ले बनाया था, तो काफ़ी अच्छा है, आप लोग देखिए, तो देखकर मैं बोलूंगा ना अभी, मैं भी कुछ बोलूंगा ना। वही तो, आप इनसे शेयर भी ले सकते हैं एक्सपीरियंस। हाय, स्टार्ट करो ना। हाय, मैं फ्रिक्स पॉल, मैं कर्नाटक से हूँ, साउथ इंडियन। और मुझे तो इस सॉन्ग के बारे में कुछ पता नहीं था, कुछ मीनिंग भी समझ में नहीं आ रही थी। फिर इन्होंने ट्रांसलेट किया हिंदी में, फिर उसके बाद मैंने इसके ऊपर स्क्रीन प्ले बनाया। फिर हम मिले, फिर थोड़ा बहुत डिस्कशन हुआ, थोड़ी बहुत चेंजेस हुए, फिर उसके बाद हमने ये प्रोजेक्ट को फाइनली कंप्लीट कर दिए है। तो अभी क्या बोलना है इसके बारे में? सो बस पसंद कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, जो करना है कीजिए, बस और करते जाइए। BT production house को क्या करने का? सब्सक्राइब करने के लिए मत भूलिए आप लोग प्लीज, क्योंकि ये हम लोग का नया प्रोजेक्ट है। अगर इससे अगर अच्छा अच्छा हम फैन फॉलोइंग हुआ तो फिर अच्छे अच्छे फिर म्यूजिक वीडियो, काफ़ी अच्छा अच्छा प्रोजेक्ट हम लेके आएंगे। आप लोग टेंशन बिल्कुल भी मत लीजिए। वो क्यों लेंगे टेंशन? हाँ, मतलब देखो, क्या होता है ना, मतलब वो लोग सोचते ना, अरे यार, ये लोग अच्छा नहीं बनाया। बेटा, कैमरा चालू है। हाँ, पता है। वो तो हो जाएगा। हाँ, मतलब वो लोग कहते हैं ना, अरे यार, अच्छा नहीं लगा है यार, तो फिर भी टेंशन वो चलिए, और एक लाइन डालनी है इसमें, और एक लाइन डालनी है कि फाइनली हमने ये प्रोजेक्ट तो कंप्लीट किया है। अगर आप देखिए, अगर इसमें कुछ गलतियां होंगी तो प्लीज हमारे साथ शेयर कीजिए, ताकि हम अपने जो नेक्स्ट प्रोजेक्ट में है ना, हाँ, जो अपकमिंग प्रोजेक्ट है उसमें ना हम ये फिर से गलतियां ना दोहरा पाए। ठीक है, thank you. Thank you so much. Hambai. Hambai. इसका क्या मतलब है? Good bye. Good bye का मतलब मैंने पहले क्या समझाया आप लोगों को? Thank you so much. अच्छा। Hambai. Hambai. Thank you. Bye bye. Bye. Tripura hasteni Kokborok hukumu terep terep abisani simi cherai, cheraini simi sikla, siklani simi tabuk phan kwrak sikla chakra. O jorao hasteni kwbangma jagao no rwchapmung mwsamung wngmani loge loge video album, toke rok swnamjakmani loge documentary film rok swnamjakmani bisingtwino swkangwi tongo Kokborok kok phuarjakmani, mani kok phuarjakmani. Obo hai kheno Tiprasa siklarok Mumbai hai tokeni industry thaio thangwi Kokborokno shoot khaiwi buini dophao bo pirmani bagwi paiphlaiya hambai ma yapharnai joto Tiprasarokno. Phainai salo Mumbai simiya, juda juda hasteo simiya Kokborokni album rok shooting khaijakthun America, London, Switzerland, Thailand, Singapore rogo bo haino. Abo haino naio Kok Tripura. Bureau Report, Kok Tripura.